Mi han detto che ti piacciono i ragazzi col ciuffo, mi han detto che ti piacciono i tipi come me ed io mi sono fatto crescere i capelli per farmi guardare da te Ye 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 ye, ye ye ye, ye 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 Gli amici a te sorridono di questo mio ciuffo, i miei capelli a spazzola non ho più per te perché ho voluto amore e farti una sorpresa e averti ogni giorno per me Ye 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 ye, ed ora col ciuffo sulla fronte